Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe ka tanggai 26 malam nyoe, Syeki hana treb lé. Sekitar 4 jeuem teuk. Jadi droeneuh lheueh rhot bak reunion keutipa tangga nyan, eu soe nyang uet sumpah? Kon droeneuh nyang uet sumpah. Barô neumeusumpah ka neuuet sumpah. Alah, Syeki. Nyang ka jeuet woe bandum ju keudeh. Bèk na lé noe. Jigilhô neuh lé bansa Aceh. Ibloh-bloh neuh lé ureueng Aceh enteuk. Igob ka abéh rugoe idum nyan. Meunyoe ka beutôi sagam bangai nyoe, nyoe hana jak sikula peugah. Putak patéh droeneuh. Meunan droeneuh tan desya. Barô tingkat kamoe geureutak ka ciret neuh. Nyan bèk peugah lé ngon kon, ka jeuet cok silop-silop laju ju keudeh u Jakarta ju beugadôh neuh. Bèk gadôh jak peukaru ureueng inoe di Aceh, jak peukaco ie, jak peukaco damé. Kamoe ka jeuet damé ilèe nyoe. Meunyoe droeneuh beuhe neujak duek dalam sel. Ma meunyoe ka neujak buet barô droeneuh beuhe buet droeneuh duek lam sel. Nyan barô kheun diploma, nyan kheun barô kheun ureueng beutôi. Buet asie walaupun droeneuh lam sel na sayang lé masyarakat. Nyoe kon gohlom sapeue, gohlom ipok lé bui droeneuh ka meunyeurah. Alah, ka neupeugah kamoe bui nyoe jih. Jadi gohlom-gohlom sapeue pih. Barô muprang bak Facebook ka neumeunyeurah. Sumpah-sumpah ka neuuet. Nyan, Abu Busyik Kanada hideh gobnyan ka meunyeusal peugah. Jadi ka meunyeurah droeneuh ka lheueh neuuet sumpah. Nyang ka jeuet cok silop ipatu bèk tinggai meulu kolor pih inan Banda Aceh. Cok pasoe lantah malam nyoe yue balap ju keudeh, bèk dong lé beuh. Ka jeuet lagèe nyan mantong. Assalamualaikum.